Titolo: Ricuminciau a scola. Dopu na vacanza longa, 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 pi culpa di na brutta malattia ca nô munnu chiamanu tutti pandemia, in Italia i nostri carusi, tutti mascarati, ritornanu â scola frasturnati. Puru i parenti semu tutti ansiusi e aspittamu u ritornu in casa dê carusi. Appena rientrau a ma niputi, chioù giganti, chinu di saluti, iu na dumanna curiusu ci la fici. Dimmi, comu ti trovi cu la seggia o bancu novi? Ziu, iu e i me cumpagni semu tutti preoccupati, i seggi e i banchi nun sunu cumudusi, c'è u periculu ca addivintamu tutti musi. Ti pregu, nun mi fari cchiù dumanni, haiu sulu bisognu di mi stinnicchiari, pirchì a carina mi fa troppu mali!